Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الحمد لله الذي جعل العيد يوم جزاء وثواب. En yetti o Allaajo waɗuɗo iidi ñalaande njoddi e mbarjaari. يخلع فيه على العابدين حلل الردى ويلبسهم فيه من إحسانه جميل الثياب ويكرمهم بأجر الكسب ويغفر لهم سيئات الاكتساب. Ko kanko Alla woni ɓornoowo jiyaaɓe makko ɓen hannde conci labaaɗi, o yaafanoo ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin. نحمده تعالى على التوفيق. Hiɗen yetta mo kanko Alla e dow ko o hawrindini en kon. ونسأله المزيد من فضله. Hiɗen torii mo kadi ɓeydaari ka moƴƴere makko. وأن يفتح لنا من الخير كل باب. O yo udditan en kadi immorde e moƴƴere makko nden dambuɗe ɗen fow. ويعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته. Hiɗen lanndii mo yo wallito en fii no annditiren fii makko, yetten mo, rewiren mo kadi no labiraa. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Hiɗen seeditoo alaa reweteeɗo e goonga si wonaa kanko Alla, kafidaaɗo alanaa mo. جعل العيد يوم أكل وشرب. O waɗii iidi ñalaande ñaamugol yara. وأمر فيه المسلم بالتوسيع على نفسه وأهله وعياله. O yamiri ma an julɗo on hannde, yaa yaññu dépense on, yaññanaa hoore maa, yaññanaa ɓeynguure maa nden. وحرم صومه وندب فيه المسلمين والمؤمنين إلى التصدق بالمال الحلال. Kanko Alla o harminii hoorugol hannde. O yamiri kadi julɓe ɓen ittugol sadaka e jawdi maɓɓe dagiindi ndin. ونشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المنعوت بأشرف الخصال وأعلى بني الإنسان في درجة الكمال، يرغب في صالح الأعمال ويدعو إلى الله بلسان الحال والمقال. Kanko Nelaaɗo on, himo rerɗina en e gollugol golleeji moƴƴi. أما بعد، يا عباد الرحمن، يقول الله عز وجل عن قصة إبراهيم عليه السلام بعد أن ألقي في النار، فلما نجاه الله من النار، ماذا قال؟ وقال: إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين، فبشرناه بغلام حليم. Ibrahim alayhi salam, ɓay o bugaama ka yiite, o daɗi, o yaltii tun ka yiite, o torii Alla, o inni, "Alla, miɗo yahude, mi ɗaɓɓite, mi rewe. Mi faala non yaa okkan ɓiɗɗo, hara kadi ko jeyaaɗo e moƴƴuɓe ɓen." فبشرناه بغلام حليم. Alla daali men weltiniri mo okkugol mo ɓiɗɗo mo hawja, ɓiɗɗo muññiiɗo. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Ɓay ɓiɗɗo makko on hewtii ka tawata himo waawi yooɓagol mo ɓe yaada kala ka o faalaa yaade. O inni mo, "Mais ɓiɗɗo an, mi yi'ii e koyɗol miɗo hirsude ma. Ko honɗun wi'uɗaa e nduu muraadu?" قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ɓiɗɗo on inni mo, "Baaba, waɗu kala ko yamiraɗaa, a taway lan miɗo muññii kadi." فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. Jooni non, kamɓe ɗiɗo ɓay ɓe jebbilike. Ibrahim jebbilike, o nanii ko Alla wi'i mo kon. Ɓiɗɗo makko on kadi jebbilike, nanii ko ben mun wi'i mo kon. O wallinii mo fii hirsugol mo. Alla inni ko ɗon men noddi mo. Men inni, "Ibrahim, قد صدقت الرؤيا, a goonginii koyɗol ngol. إنا كذلك نجزي المحسنين. Ko wano nii mi yoɓirta ɓen moƴƴinayɓe golle. إن هذا, no oo yamirgol ma yaa hirsu oo ɓiɗɗo maa bajjo ɗoo, لهو البلاء, ko ɗun woni jarrabuyee, المبين, ɓannguɗo. وفديناه, Alla daali men sottiri ɓiɗɗo makko on, بذبح, saakaari baali, عظيم, mawnundi. وتركنا, men acci mantoore moƴƴere, عليه, e dow makko, في الآخرين, ka sakkitiiɓe. سلام, kisiyee wonii, على إبراهيم, e dow Ibrahim. كذلك, ko wano nii, نجزي, men yoɓirta, المحسنين, moƴƴinayɓe golle ɓen. إنه, no kanko Ibrahim, من عبادنا المؤمنين, ko jeyaaɗo e jeyaaɓe amen gomɗinɓe ɓen. وقال ابن عباس, Ibnu Abbas inni, فلما عزم على ذبح ولده ورماه على شقه, Hay Annabi Ibrahima ƴetti décision hirsugol ɓiɗɗo makko on, o walliniri mo e beccal makko ngal. قال الابن, ɓiɗɗo on inni mo, اشدد رباطي حتى لا أضطرب. O inni, haɓɓan moƴƴa hara mi waawataa piti pitinnaade. واكفف ثيابك لئلا ينضح عليها شيء من دمي. Ñobba dolokke maa on fii wota ƴiiƴan an ɗan wiccu dolokke maa on. فتراه أمي, biro an yi'oya ɗan ƴiiƴan, o lanndo maa ko honɗun nii, innaa ko ƴiiƴan an ɗan, فتحزن, o sunoo. وأحد شفرتك وأسرع بها على حلقي ليكون الموت أهون علي. O inni, laggoɗaa kadi laɓi maa kin haa ki wela, hara a tuggay tun ka daande an, daande nden taƴa, fii yo mayde nden welanan fii. وإذا أتيت أمي, si a artii ka suudu a tawtii biro an, فأقرئها مني السلام, innaa miɗo yetta mo. وإن رأيت أن ترد قميصي إليها, si tawii a ndaarii a tawii ɗa waawi junnitude biro an dolokun an kun, فافعل, waɗaa ɗun, فإنه عسى أن يكون أسلى لها عني. No gasa si biro an ndaarii kun dolokun, o muññitoray kun ɗon fii an, si o annditii fii an. Ɓay o walanni yeetaade ɗun ben makko, فقال له إبراهيم. Ben makko inni mo, نعم العون أنت يا بني على أمر الله. An oo ɓiɗɗo an, a moƴƴii ɓiɗɗo waawuɗo wallitaade ben mun yo waɗu yamiroore ko Alla yamiri mo kon. وقال بعض العلماء, ganndiɗuɓe goo inni, لماذا أمر بالذبح? Ko fii honɗun Alla innani Ibraahiima wallin ɓiɗɗo maa on hirsa? Fii honɗun? إن إبراهيم ادعى محبة الله، ثم نظر إلى الولد بالمحبة، فلم يرض حبيبه محبة مشتركة. Ko parce que Ibraahiima inni no yiɗi Alla. Alla inni mo ko en jaati. Jooni non hiɓe weldi kamɓe ɗiɗo, mais ɓay o heɓii on ɓiɗɗo ɗon Ismaa'iil, o fuɗɗii mo ndaarude ndarɗe giggol, o yiɗi mo. Alla inni, "Non, min mi yiɗaa giggol kafaangol, miɗo nawli." Ɓay tun hiɗen weldi, a yiɗii kadi ɓiɗɗo maa on, siga ko yiɗuɗaa lan kon, min le mi yiɗaa giggol kafaangol. Jooni wallin mo hirsa. فقيل له يا إبراهيم اذبح ولدك في مرضاتي. Alla inni, si a faalaa weltinde lan, a hirsay ɓiɗɗo maa on. فشمر وأخذ السكين وأضجع ولده. O ñobbi juuɗe dolokke makko on, o ƴetti laɓi kin, o wallini ɓiɗɗo makko on. ثم قال, o inni, اللهم تقبله مني في مرضاتك. Alla jaɓanan ko mi woni kon hirsude o fii weltingol ma. فأوحى الله إليه, Alla wahayini e makko, يا إبراهيم, hey ko an yo Ibraahiima, لم يكن المراد ذبح الولد. Faandaare an nden naa yaa hirsu ɓiɗɗo maa on. وإنما المراد, ko mi faalaa kon tigi tigi, أن ترد قلبك إلينا, ko yaa yiltitu ɓernde maa nden e an. فلما رددت قلبك بكليته إلينا رددنا ولدك إليك. Ɓay non jooni a junnitii lan ɓernde maa nden, nde fow mayre a hollii lan ko min ɓuran maa ɓiɗɗo maa on, min kadi mi junnitu maa ɓiɗɗo maa on. فلذلك أمر الله المسلمين بالنحر على كل من أمكن على ذلك اقتداء لإبراهيم عليه السلام. Ko ɗun waɗi si Alla inni hannde kala marɗo feere e julɓe ɓen, yaa hirsu an kadi fii ñentingol Ibraahiima. وقال ابن عباس, Ibnu Abbaas inni, لما أمر إبراهيم بذبح ابنه, ɓay Ibraahiima yeetaama yo hirsu ɓiɗɗo makko on, عرض له الشيطان عند جمرة العقبة. Seytaane ari weeɓitanii mo ka Jamratul Aqaba. O inni, "Mais ko honɗun wonɗaa waɗde?" فرماه بسبع حصيات, o fiɗi mo kaaƴe jeeɗiɗi, kanko Ibraahiima, o fiɗi seytaane, حتى ذهب, seytaane iwi takko makko. ثم عرض له عند الجمرة الوسطى, o ari kadi o habbitii mo ka Jamratil Wusta. فرماه بسبع حصيات. Ɗon kadi Ibraahiima bugii mo kaaƴe jeeɗiɗi, حتى ذهب, o pottitii. ثم عرض له عند الجمرة الأخرى, o yahi kadi o weeɓitanii mo ka jamra sakkitiiɗo. فرماه بسبع حصيات, ɗon kadi o bugii mo kaaƴe jeeɗiɗi, حتى ذهب, o pottitii. ثم مضى إبراهيم لأمر الله تعالى. Ibraahiima ƴetti ɓiɗɗo makko on, yehi waɗugol ko Alla yamiri mo kon. فلذلك, ko sabu ɗun ɗon, الحجاج, yahuɓe ɓen Makka hajjugol, يرمون الجمرات, ko ɗun watta ɓe bugoo jamraaji ɗin, ko fii honɗun? اقتداء لإبراهيم عليه السلام، فبقي سنة. Ko ñentingol Ibraahiima, ko ɗun waɗi ɗun ɗoo hedditii sunna. ويقال, wi'aama, إن إبراهيم, Annabi Ibraahiima, رأى في ليلة التروية كأن قائلا يقول: إن الله يأمرك بذبح ابنك. Ñande jeetati donkin, Ibrahim yi'i e koyɗol goɗɗo no inna mo hirsu ɓiɗɗo maa on. Falamma asbaha, ɓay weetii bimbi, rawwa fi nafsihi, yani tafakkara, o miijitii. O miijitii ka wonkii makko, a haazal hilmu minallahi am mina shaytan? Est-ce que ngol koyɗol ngol mi hoyɗi ɗoo, ko Alla woni lan yettaade ɗun, kaa ko seytaane? Fa summiya yawmu tarwiya. Ko ɗun waɗi ɲande jeetati donkin, ɓe inna ɗun yawmu tarwiya, ɲande miijitagol. Ɓay ɗon ɗen feƴƴii, falamma kaana laylatu saaniya, jemma ɗiɗaɓo on hikkiiɗo on ɗon kadi, ɗun woni ɲande jeenay donkin, ra'a zalika aydan, o yi'i ngol koyɗol ɗon kadi. Wa qiila lahu, goɗɗo on inni mo al wa'ad, fodoore nden waɗude, hirsugol ɓiɗɗo maa on. Falamma asbaha, ɓay weetii bimbi nden ɲande, arafa, o anndi, anna zalika, jaka ɗun ɗoo, minallahi, ko ka Alla iwri, fa summiya yawmu Arafa. Ko ɗun waɗi ɲande jeenay donkin inna yawmu Arafa. Ko honɗun woni Arafa? Arafa ko anndugol. Ko parce que o anndii ɲande jeenay jaka wonaa seytaan, ko e Alla ɗun ɗoo woni mo yeetaade yo hirsu ɓiɗɗo makko on. Ko waɗi si ɓe inni ɲande jeenay donkin Arafa. Summa ra'a mislahu fi laylati salisa. Jemma tataɓo on kadi, o yi'iti siga ngol ɗon koyɗol. Hirsu ɓiɗɗo maa on. Ɗun woni ɲande 10 donkin. Fa hamma bi nahri fa summiya yawmu nahar. O ƴetti non décision hirsugol ɓiɗɗo makko, ko ɗun waɗi ɲande 10 donkin hande ɓe inna ɗun yawmu nahar, ɲande borayee, ɲande hirsugol. Wa ruwiya filla annahu lamma zabahu qala Jibril, "Allahu akbar, Allahu akbar." Fa qala zabihu, "La ilaha illa Allah, wallahu akbar." Fa qala Ibrahim, "Allahu akbar, walillahi alhamdu." Fa baqiya sunna. Ɓay o wallinii ɓiɗɗo makko on hirsugol, ɓe addii saakaari ndin, o hirsii ɗun, o lannii. Kanko mo sikkude ko ɓiɗɗo makko on o hirsi, o lanni hirsude ɗun, Jibril inni, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ɓiɗɗo makko on Isma'iil inni ɓaawo makko ɗon, "La ilaha illa Allah, wallahu akbar." Annabi Ibrahima kadi inni, "Allahu akbar, walillahi alhamdu." Ɗun woni sunna wowlugol ɗun hande. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي.